Berarti tama surga. Aujabal jannah maksudnya. Allah mewajibkan dia masuk ke dalam surga dengan sebab telu sap. Jadi telu sap masih beruq nu, telu sap wah. Apakah dua-dua kance enem ni kan? Kance enem, pinaq jari 13, pinaq kadang-kadang wayah-wayah nu jari. Pinaq jari telu sap. Araq enem lueq. Lamun kance lima misal kance imam, maka telu sap kance imam. Adeq juluqan sekeq taoq. Juluqan sekeq. Jadi seolah si sekeq ni menghubungkan antara sap pertama timpal imam. Sehingga tereken telu sap. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Jari, di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih hidup, seringkali terjadi perubahan pembangunan Ka'bah. Nah, jadi bongkaran-bongkaran Ka'bah, mbe siq bau tekadu, tekadu, mbe siq ndeq bau tekadu, ya tesingkiran. Karena memang beda wakaf timpal amal. Lamun wakaf memang, misalnya wakaf nu araq dengan bewakaf, bewakaf keramik atau bewakaf bate. Jadi wakaf bate ni wakaf muayyan untuk menjadi pembangunan masjid. Maka apabila jemaq suatu saat ne tebungkar masjid ni, maka bungkaran bate nu ndeqne kanggo tepindah juk mbe-mbe. Ndeqne kanggo tejual, ndeqne kanggo tepekendengan, ndeqne kanggo tewarisin. Menurut Imam Syafi'i, karena memang berdasarkan hadis. Siq aran wakaf nu la yuba'u wa la yurasu wa la yuhabu. Nah, lamun Imam Hanafi jaqne, maka apabila ne masih bermanfaat, laguq ndeq ne temanfaat leq masjid, bau tejual. Bau tejual, lalu laguq kepengne kembali untuk manfaat masjid. Ane Imam Hanafi, ane anu. Lamun Imam Syafi'i jaqne, wa in halaka, lega wah ne sede. Sebab apa? Wah jari tanaq wakaf. Ye jari wakaf. Nah, adapun dengan si nyugul-nyugulan untuk bangunan masjid ni, kan araq masih si berniat bewakaf, araq si ndeqne berniat berwakaf. Maka anteq ndaq kesulitan generasi mudiang eraq, badaq dengan si nyugulang nu. Ndeq, ndeq bewakaf. Ndeq bewakaf. Amal biasa ni. Amal biasa. Saya lamun amal biasa kan ini ne tutuq dan berkesinambungan. Tutuq artinya karena wah ndeqne sesuai pemakaian, wah roboh umpama ndeqne sesuai, maka tegenti anteq naraq lengan generasi mudian untuk beramal. Karena kadang-kadang memang masih beruq, ini ne ndeq tao bedayang antara wakaf timpal amal. Ne amal dengan sedaq. Amal dengan tutuq jari ni kan. Jadi, au, lamun ni terus generasi mudiang nu mbe taoq beramal. Kena bangun masjid di tempat lain malik. Bangun masjid di tempat lain. Atau memang, lamun memang bau tetadahang, ya sambung tan. Ganggasan ke, lebaran, laguq tetep. Nah, ini untuk melepas daripada khilaf. Melepas daripada khilaf. Sehingga, lamun memang maraq si beruq nu masih temanfaatan, tejual ia terus laguq kembali maslahatnya tipaq masjid, maka itu bertaklid Imam Hanafi sebenarnya, yang bertaklid. Tapi Imam Syafi'i jaq justru dalam hal ini dia tahu anu, apa namanya, kenceng gati, dindiq wah, wa in halaka, sekalipun sede ni, kaang ni. Memang niki termasuk perkembangan anu nggih. Araq wiladah, araq wada'ul hamli. Wada'ul hamli lebih umum daripada wiladah, daripada melahirkan. Jadi coba ketuan ibu-ibu isiq sesar ni kan wada'ul hamli, laguq ndeq nganak. Nganak nu kan jalan biasa lengan. Wiladah nu lengan jalan biasa normal. Wada'ul hamli jaq nu lebih, yang penting kehamilannya sudah beres. Apapun carane. Iniqne melalui normal, iniqne melalui sesar. Coba ketuan, ibu-ibu siq sesar, araq ndaq sugul daraq lengan vagina. Ternyata araq. Araq sugul. Nah, daraq siq sugul ni jelas ya, adalah darah nifas. Dan ukuran darah nifas adalah satu lahzah. Sekali tujian doang cukup. Nah, kemudian setiap terjadi wad'ul hamli, wajib ne mengangkat hadas wad'ul hamli. Walaupun ndeqne sugul lengan biasa. Araq sebagian jaq ndeq. Kiasne iane lamun peneq umpama. Peneq sugul ndeqne lengan anu. Di dalam Matan Zubat araq sebut. Dalam Matan Zubat sebut itu bahwa apabila naraq peneq sugul atau kotoran sugul lengan ndeqne dubur ataupun kubul, maka ndeq tewajibin istinja. Karena siq wajibin istinja nu adalah apabila sugul dengan kubul dan dubur. Nah, kemudian apabila dengan wad'ul hamli, dengan cara sesar, berarti ndeq teparan nganak. Ndeq teparan nganak. Teibaratan maraq misal daraq siq sugul biasa dengan awak. Ndeq tewajibin mandi wiladah. Ndeq tewajibin mandi wiladah. Namun, karena hakikat daripada wiladah, melahirkan apapun carane, wad'ul hamli adalah mengosongkan rahim daripada anak. Nah, upaya mengosongkan rahim daripada anak ni termasuk adalah proses wiladah, maka kewajibanlah dia mandi. Jadi, untuk melepas daripada khilaf antara wajib mandi dengan sebab wiladah atau dengan sebab sesar. Nah, siq jari kaitan kan ni, apakah ndeq cukup? Karena darah nifas ni kan hanya selahzah. Darah siq sugul mengiringi anak, ie teparanin wiladah. Lamun darah sugul siq serembaq kance anak, ie wiladah. Jadi siq serembaq sugul kance kanak no wiladah, adapun darah siq sugul setelah kanak sugul, ie siq jari nifas. Nah, misalnya araq selahzah maraq seberuq nifas dan wiladah ndeq naraq, kanak ndeq bersih. Ini kering sugul. Maraq nyugulang mutiara lah. Nah, apakah ndeq bau sekaligus mandi wiladah dan mandi nifas? Bau. Pade maraq dengan, anu, misalnya, nunas maaf nih, ibu-ibu misalnya, wah, macet daraq nih. Macet di daraq nih. Adeq terus begawean kerja semama. Mare wah sekali-kali temandi ini. Laguq tetep haram, karena apa? Ndeqman mutahharah kan artinya beruqne kanggo hatta yatatahharna. Jari mandinya tetep sekali dia mandi, dua niat. Mandi apa? Mandi mengangkat hadas haid dan mandi hadas janabah. Maka sekedar jauh masih wiladah dan nifas. Nah, kemudian apabila ternyata memang dalam suasana yang tidak normal, ndeq naraq darah sugul mengiringi kanak langsung. Laguq setelah seminggu sugul. Setelah seminggu sugul. Nah, kemudian laguq karena apa? Ndeq naraq sugul daraq, wajib ihtiyat. Ihtiyat ya mandi wah, mangkat wiladah dan nifas, langsung sholat, walaupun jeraq nganak. Sampai seminggu. Nah, apakah salat-salat siq gaweq ni seminggu ni, teparanin sholat di saat ni siq sedang dalam keadaan nifas, sehingga mengakibatkan salat ndeq naraq sah. Salat ndeq naraq sah. Nah, kemudian apabila sugul daraq setelah seminggu nu, apakah wajib nekada eraq sholatne? Lamun yakin bahwa daraq siq sugul setelah seminggu nu adalah merupakan daraq nifas, berarti di saat ndeqne penggitan ni sebenarnya sugul lah daraq nifas, cuma ndeqne bau sampai tipaq luah. Karena araq kekuatan daripada apa, dinding vagina istilahnya, atau dinding rahim, ie siq menyebabkan ie terhalang. Pade maraq dengan siq haid beruq nu. Jari, sugul sebenarnya dengan rahim. Cuma leq dinding vagina atau dinding rahim ni, taoqne menyelinap daraq ni. Karena ndeq naraq sehat. Sehingga apabila umpama, ne Araq siq ndorong ie, ye ndeqn sugul maraq taq seberuq. Setelah seminggu ndeqn sugul. Berarti salat-salat siq gaweqne ni adalah batal misalnya. Atau sebaliknya ndeqne solat. Ndeqne solat. Ndeqne solat. Nah, kemudian seande sugul setelah seminggu, pastiang julu. Apakah daraq nipas, daraq atau daraq penyakit atau daraq lainan lah. Ternyata adalah ndeqne daraq nipas. Padahal ie ndeq wah sembahyang selama seminggu, wajib tekada. Karena apa ndeq wah sembahyang? Sebab ie wajib sembahyang dalam keadaan ndeqne nipas kan. Nah, lamun memang ternyata daraq nipas siq sugul, sementara seminggu nu ndeq wah sembahyang, berarti kena ie. Karena apa? Karena ie ndeqne sembahyang justru ndeqne sah, sebab ie dalam keadaan nipas. Nah, ie lalu menentukan. Jadi coba legaan julu. Terus ternyata pas 41 jelo macet daraq ni. Macet ie. Oh, berarti di saat ndeqne penggitan lah, ye saat nipas. Ndeqne sembahyang, berarti ndeqne wajib kada. Nah, kemudian sembahyang ie, ndeqne sah sembahyang. Cuma apa? Cuma tetep nemu pahala karena ie ikhtiar. Ikhtiar. Nah, jadi memang ie kadang-kadang permasalahan fiqhun nisa ni berbelit-belit. Ye ndeqne dengan mama harus alim. Beliau senina alim. Sedangkan ndeqne alim dengan nina. Selalu badaq semama senina. Nah, iyalah sebabnya para ulama terdahulu kadang-kadang sering nikah untuk penelitian. Sering penelitian. Sopoq nikah nu, mele nenaoq apa bahwa ini ndeq dengan nina nyugulang angin dengan perabotan. Nyugulang angin, ye ngentut lengan julu, Mas. Atau sebaliknya, sebaliknya nih, ndeq nuah kumbe-umbe seninaqne. Ndeq nuah kumbe-umbe seninaqne. Antiq seninaqne sekeq nganak, mati. Mati anakne si, apa, seninaqne si nganak nu. Seninaqne si sekeq ni, ndeq nuah kumbe-umbe. Ndeq nuah betian, ndeq nuah nemak-nemak ye, ndeq nuah. Anak kera untuk kepentingan penelitian. Nah, demene anu, demene mati, seninaqne si nganak, kemuaq, anu, asoh kanak ni. Karena ndeq naraq taoqne nyusu. Beng ni nyusu terus si seninaq sini. Padahal kan proses pembentukan susu nu lah harus melalui proses betian julu. Melalui proses betian. Laguq ni ini ni sugul susu dan kena betian. Padahal ie masih perawan, ndeq nuah kumbe-umbe siq semaman. Hanya untuk kepentingan penelitian. Karena banyak masih nu kanak-kanak dedere mati tebilin sinaqne, kebetulan edine ndeq dateng nyusu, beng ni nyusu terus. Ie sendiri. Kekene nu ngebeng nyusu. Bau sugul susu. Karena ini termasuk luar biasa kan. Untuk kepentingan penelitian. Sehingga terjadilah istiqra untuk menyimpulkan bahwa ngene, ngene, ngene. Nah, jadi termasuk masih beruq nu. Coba Budiman yang jadi kiai, jadi penghulu, coba penelitian. Memang ya berbeda warnanya, warnanya agak berbeda, embune pun berbeda. Embune berbeda. Karena pertama, anu, lamun nipas ni kan ya asal usulnya pun berbeda. Lamun haid asalnya adalah sebenarnya bau maraq bahasan ite, teluq-teluq isiq ndeqne bakal jari anak nu, ye siq sugul, setelah 24 jelo, ye siq mati nu. Berarti teluq-teluq ndeq mati, ye siq tepersiq, ye siq sugulan. Sedangkan lamun darah nipas, darah wiladah, beda. Jelas, coba sok teliti sekali. Itu ya tak kurang ndeq tuan neliti. Hanya menaoq cara teori doang ni. Allah. Salaman. Apa kan dengar? Sekediq ndeq denger sama sekali. Oh kan, aluan. Beli oh. Iya, iya. Memang kan syaratne ndaqne sampe nyelek tipaq anggote lain. Misalne, lamun te semame, pinaq wah sundung tahan julu. Maraq dengan anu nu, kan. Jadi apabila sugul, turut ngenteng. Nah, ini kondom misalnya, atau kesembung lah. Kesembung. Anti dan sampai ngelek tipaq anggota lainan. Nah, lamun ngelek tipaq anggota lainan, berarti ndeqne sah salat. Sekenaq basi dengan nine si istihadah. Lamun ngadu pembalut, ngono. Jadi anti dan sampai ngelek tipaq tunggak kimpung ne. Cukuplah sekitar nu taoqne anu, taoqne apa aranne, taoqne ite, anu daraq nu. Tetep ne sah. Tetep ne sah. Walaupun berkali-kali. Cuma ie teanukan maraq sebut leq dalem apa aranne, kitab Iqna nu, bahwa araq isiq memasang niat adalah untuk kanggo solat doang. Jadi lamun untuk kanggo solat doang, sekali solat. Kemudian araq siq berniat kanggo solat timpal ngangkat hadas. Sementara dengan susul baul ditimpal sini, apa, istihadah nu, ndeq niniq terangkat hadas, demap ye sanu doang. Cuma tebeng rosah azimah atau rosah nu, yang penting ndaq sampai ngelek tipaq anggota si lainan daripada daerah nu lah. Nah, iya, cara untuk nutup ye. Dari dengan mame pun sekenuan jua. Dengan mame. Dari dengan mempergunakan sundung, tali lah, plastik. Ya, tergantung daripada, ya, tetep pastian ya, si berimpak no berarti. Jadi kata-kata kalimat berimpak, impak sebagai impak terikat sih marani. Impak terikat, kemudian impak umum. Wakaf pun wakaf terikat, wakaf umum. Sehingga ia laun si menentukan side ni beramal atau berwakaf. Nah, ini kan misalnya, kan ya araq, silakan beramal, araq mending wakaf. Maka lamun memang berwakaf harus takyin. Sehingga ni kan masjid ni lueq biayane sampai miliaran, sementara ia berwakaf 50 juta. Jelas si wakapan ni sebenarnya benda. Berbeda kance wakaf kepeng isiq produktif. Araq wakaf kepeng produktif 50 juta. Nah, kepeng ni tekelola. Jadi jemaq beti ni adalah untuk kepentingan kaum mukminin, laguq ndeqne kanggo kurang. Karena prinsip daripada wakaf nu ndeqne kanggo berkurang daripada saat mbe teterima. 50 juta, 50 juta wah selaeq-laeq ni. Ndeqne kanggo berkurang. Kemudian laun manfaatne ye siq tebagian untuk kaum mukminin, keuntungan daripada kepeng nu. Nah, lamun kepeng ni adalah untuk pembangun masjid, laguq niatne beramal, berbeda kance niat berwakaf. Niat berwakaf. Nah, nike karena biayane kan 2 miliar masjid ni. Sementara ye berwakaf araq 50 juta. Berwakaf araq 50 juta. Mbe taoq tegen toloq, ya. Mbe taoq tegen toloq. Nah, lamun berwakaf misal ke masjid ni harus pastian apakah ia untuk pondasine pire meter atau tiangne kolomne pire kolom. Nggunayang. Sehingga jemaq lamun sedang, maka dendeq alih malik ye. Talet, kedokang talet. Bila perlu, lamun terobohang umpame, tumput wah selapuqne, pinaq pondasi ganggas-ganggas. Ganggas-ganggas. Paling tidak setengah daripada anu, ganggas ni. Setengah daripada keadaan. Misalnya, di waktu masih utuh, masih tu 4 meter. Nah, demen wah terubuh, paling tidak jemaq runtuhan nu semeter ganggas. Ya, sekeno sepinaq pondasi. Ande dan sugul runtuhan. Nah, nu lah, lamun Imam Syafi'i. Nah, jadi laeq almaghfurlah Tuan Guru Ibrahim, araq sopoq musala nu, ya nu tebangun, tepastian, ya. Apakah ia termasuk wakaf atau amal? Nah, amal dari tamang dan kesulitan jemaq. Sehingga apa? Boleh jadi jemaq jeraq tegunayang anu ni, musala ni, pinaq jari siq lainan. Pinaq jari siq lainan. Lamun wakaf jaq ke lain-lain doang jari musala doang.